Kardom Karbi Anglong. Pini avideo ke lalo, non kimi alunjir, alunjir amen ke lalo, ilitum Karbi lapen Hindi pangrui rapet alunjir. Labangso alunjir ke bonda lake, non kevangji 15 Paipai chiklo, 75 Independent Day kechok labangso alunjir aputhak. Labangso lamajong along alunsepi lapen alunsepo lapen chepajan abangphu lapen abangpi atum ke ilitum kachinghon Karbi Anglong artist atumsi chepajandun iklo. Labangso alunjir aphan music kepidun abangphu amen ke lalo, non nam chethang klong abangphu, alangli amen ke Bijoy Lekthe. Lapen labangso lamajan aphan mohor kedun abangphu amen ke lalo, Jotson Bey. Lapen labangso lamajan aphan video editing abangphu amen ke lalo, Baburam Ronghang. Nangtum labangso lamajan mate avideo lang-ikji pulote K Cinema YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike arnivang non nam chethang klong avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nangtum Handshake Channel Official subscribe iknon, lapen like nangpinon iknon, lapen comment nangtene ikri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.